Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2023, March 23 ya manap na buga shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Laiza jau ginwang Catholic nawku hpung hku nna, wan hpyen hkrum nga ai jeyang hpyen yen dabang dum nta htinggaw 36 hpe sa tu kawan akyu hpyi n-gun jaw ai hte gumhpraw grum jaw ai lam chye lu ai. Ndai wan hpyen hkrum sha nga ai hpyen yen mung masha ni hpe shat lu sha hte kaga ra ai lam ni hpe gaw, dabang kaw nna seng ang ai salang ni yu hparan ya nga ai hte, kaga NGO hpung ahpawng ni kawn mung sa du grum jaw ai lam ni nga ai re majaw, shanhte dinghkrai hku nna, dinghku kata ra ai mayak ni hpe hparan lu na matu, grau nna ra ahkyak nga ai gumhpraw hpe shawng, sa du grum jaw ai re nga nna, Wa Jau Peter Lazum Tulum tsun ai. Gaw, ya shanhte kaw na jahpan ya hte, la hte yawng hkra, htinggaw gaw 36 nga rai lu ai. 36 rai nna, anhte ya gaw, shanhte hpe ya, chye daram nga jang gaw, anhte dat malu masa shadu jaw ni gaw, anhte nang kaw na hpung ahpawng, asuya ni mung kaga karum ya ni hpung ahpawng hku na law law mu nga ai, sa nga la i chye lu la, majaw anhte ya shanhte gaw, arung arai ni gaw anhte n karum sa, shanhte law law she tingkyeng gun dinghku dum nta masha hta e dinghkrai la i, abaw ra ai ngu hpe anhte kru ji kru yang gaw n chye ya re majaw, wa ja gumhpraw hku na sha grum jaw ai re. Ginwang up jau, Wa Jau Peter Lazum Tulum woi awn ai hte, hpung sara ni, mungbawng komiti salang ni, numhpung komiti salang ni sa du kawan nna n-gun jaw ga tsun, akyu hpyi shaman ya ai lam, shanhte ra nga ai gumhpraw ni hpe mai byin ai made madi shadaw grum jaw ai re, matut nna mung wan hpyen hkrum sha nga ai hpyen yen ni ra ai hta hkan nna kaga rung rai ni sa du grum jaw na lam hpe mung matut galaw sa wa na re lam chye lu ai. Ya ten hta wan hpyen hkrum sha nga ai hpyen yen htinggaw 36 gaw, jeyang hpyen yen dabang laika sharin jawng kaw gan shingbyi nga taw ai rai nna, shanhte a matu dum nta nnan bai gaw gap ai lam ni gaw garai n nga shi ai re. Ndai jeyang hpyen yen dabang gaw, hpyen majan a majaw, koi yen wa ai hpyen yen mung masha ni hpe shara jahkrat nga shangun na matu lai wa sai 2011 shaning hta hpaw da ai hpyen yen dabang re, ya aten dabang kata kaw hpyen yen htinggaw 1500 jan nga ai kaw nna, hpyen yen htinggaw 36 gaw wan hpyen hkrum sha nga ai re lam, shi sawk amun tang madun da ai. Kutkai ginra hpyen yen dabang kaw ya aten du hkra naw nga nga ai hpyen yen mung masha ni hpe, hpyen yen ngu ai mying hpe tawm kau nna mare mying shamying na matu, Myen hpyen gumshem dap ni tsun shadut ai lam nga ai hpe hpyen yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai March 14 ya shani hta hpyen yen dabang sanit na seng ang ai dabang up salang ni hpe Myen hpyen gumshem dap npu na up hkang rung de shaga la nhtawm, hpyen yen ngu ai mying hpe tawm kau nna mare mying shamying nna nga na lam tsun ai sha n-ga, ndai hpyen yen dabang yawng hpe mung tawm kau sai re majaw, kadai mung kadai dum nta de wa nga mu. Dum nta n lu wa shi ai htinggaw ni gaw, ndai dabang kaw sha nga nna mare langai hku mai nga ai lam tsun ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni maga gawn, ပြန်လည်ထူထောင်ရေး a matu, hpyen yen mung masha ni hpe shanhte myit ra ai hku nna htawt shangun ai lam, hpyen yen mying dawm nna mare mying shamying nna nga shangun ai lam ni a majaw, hpyen yen nnan yen wa ai aten kaw nna, karum jaw nga ai uhpung ahpawng ni karum ningdum tawm kau na hpe mung myit tsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni, mungdan asuya daru magam ahkang ya zing madu la kau ai hpang, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, lam shagu hta grau nna yak hkak dudang nga ai ten, Myen hpyen gumshem dap ni gawn, Myen mung kata nga ai hpyen yen dabang ni yawng hpe tawm kau nna, hpyen yen dabang shagu de tsun shadut ai a majaw, mare buga de bai wa nga na matu, shim lum lam n nga, naw yak hkak nga ai hpyen yen mung masha ni hpe seng ang ai nawku hpung ni kaw nna karum madi shadaw ya ai hte, htasit nga na matu lamu ga wang ni hpe gaw mari da lu sai rai tim, NGO hpung ahpawng ni hte ICRC ni kawn tup nta gaw gap ai hta madi shadaw ya na matu, hkyen nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap kawn hkum pat da ai lam ni a majaw, ya ten du hkra n lu galaw ai re lam chye lu ai. Ya ten hta tinang mare buga de wa nga na matu mayak nga taw ai hpyen yen dabang ni gaw, Nampaka KBC hpyen yen dabang, Awng Dabye, Mai Yu Le, Ga Leng Sup Awng, Pan Ku, Sara, Loi Mung a hpyen yen dabang ni re lam shi sawk amun dang madun da ai. Myitkyina shata Bru lawk hta March shata 21 ya shana hkying 6 PM aten daram gaw sum nta lahkawng wan hkru hkrum mat ai lam na chye lu ai. Wan hkru hpang wa ai gaw Pyinlung Nyinlahkan atintaw ni shap nga let, nawku jawng kasha shatai nna, hpawng de ai shara hta maza wan nat ai gawn, shak gawk de wan hkru kap nna hkru hpang wa ai re nga nna, wan hpyen hkrum sha nga ai mung masha, Sara Num Lahpai Jahkawn ya na zawn tsun ai. Pyinlung Nyinlahkan atintaw nga ni shap nga re, wang madu gaw sam dingla shere sam ai. Dai Pyinlung Nyinlahkan atintaw nga ni gaw dai kaw shap let, dai kaw shanhte gaw nawku jawng kasha shatai na, dai kaw hpawng de rai nga, rai gaw, dai nta hpang na ni mai nat ai da, amai nat na she, shan na de shak gawk ngu na shawng hkru na, dai nye htumbu nta hkru ngu jang ngai na gaw, tatiya eng gaw. Wan hpyen tsin-yam hkrum sha ai dum nta lahkawng hta masha hkra kala ai lam n nga ai rai tim, sum machyi masai dum nta ni hpe buga hpung kata na lit nga ai salang ni gawn lit la sa wa na lam chye lu ai. Wan hkru nga ai ten, wan sat mawdaw lahkawng, lawk na ramma kaji kaba hte, makau grup yin na mung masha ni sa du sat karum ai majaw wan hpe shasim kau lu sai re hpe mung chye lu ai.